Tunia hi episode 11 i ngai diu ahi. Junje in ima jouse ageldoh phat hin Sewa hol ding hin ahung potdoh tan. Alim chu mi avetsah lele vang hin koimachan kamu kha e atipeh pouvin ahile ama jong alunggim lheh e. Damrung officers ho khat hin Damrung koma hin report ahung bol in, Lord Yang in case nabol khum in, nang hi ngaminu in nalhep lhah a vadung panga thipa chu nang tha dan in aseijin, lengpa koma jong petition asep e. Lord Yang loi ho hin ngalen akichoi uvin, ngaminu chu gamatdoh tei ding agong uve ati phat hin, Damrung jong alunghang in, songkul a Lord Yang umna a chun agachen, chemjam toh hin asutun, Lord Yang in ipi bolna kinei nahi ham ati nahile, tunia hi nathi ding, avel a jong mihem a nahung pen kit theilou ding ahitai atin, achemjam a chu satlih ding agot nahile, Daeyoung hi a imutna konin ahung kingkhang in, ibola hitabang mang chu kanei ahidem tin alungdong kei e. Sehua in von achoh ho jouse chu anung choijin, receptionist nu koma abon hin refund neibol in agati tai. Junje in a akile in, Cheong hung kile tam ati nahile, Namdu in, AO in CCTV a acheck in, von ichoh ho jouse jong chu achoijin apotdoh in, hiloule in bahar a akilah got hinte ati nahile, Junje in ibola in bahar a kilah ding ham, lai a in hi chu me atin, Namdu in, nangin ba kei in ahe nati ti jeng chu la ati tai. Junje in Teo koma dukan chu check nabol lam ati nahile, Teo in bailam tah a kimu thei ding nahisah ham atin, Junje in hacker nahi hilou ham atin, amanin jong muntin hi ave lhon tai. Namdu in phone a pat in a location chu check bol tang ati nahile, Junje in a phone jong off abol tai atin, Namdu in ipi ti ham kalungthim anom hih e ati tai. Sehua hi kihona khat na hin achangset atouvin ana kitol lelen. Hihun hin mall a hi contract anei jeh a gache ahi. A staff pa hin Sehua hi ahin mudoh tan ahile, akham dingin ache go in, chihun hin akham in, customer jong aumpon, kha phat jong ahitan, chomkhat kitol lele sah in atin, Sehua ahi ahet jeh a chu khatpa chu asol lou ahi. Junje jong alungdon man in Sehua room a chun agalut in, table chung glass sunga pearl kikoi ho chu ave in, Sehua in ka secret chu ahile kei hi ngami kahi ati chu ageldoh in, ama hin Sehua hi ngami ahi e ti hi ahetdoh ahitai. Sehua jong chena ding helouvin lampi a chun amoh va lele nahile, chihun hin anung ahin juipeh in, chilai a hi ipi bola nahung ham, Junje la hoiya um ham ati nahile, Sehua in laimun a hin thil hoi tampi tah aumin, kei umna langa hitabang thil ho hi aumpoi atin. Chihun in na umna lang chu hoilang ham, hoilai hile Christmas um tei ding hi chu la ati nahile, Sehua in Christmas aumna lou mun jong aume atin. Chihun in na in hoilai ham atin ahile, Sehua in Junje toh kachen khom ahi atin. Chihun jong chu alungdong in nachen khom lhon na ati nahile, Sehua in ken room chunglang kamang in, Junje in room anoilang amang e atin. Chihun in car nahin kitol loupi chu na, achuti ahile, na in a chu kahung thah ding nahim atin, Sehua in, insangin mun khat a neihung thah in atin, sauna a hin apui in ahile, Chihun in, laiya nagi got tahtah dan ham atin ahile, Sehua in, TV a kamu dungjuiya, mihon jong a in a dalhah uva, laiho tabanga hi imu jiu hi atin. Chihun in jong register abolpeh in, Sehua hi akijih ahet lou jeh chun pasal room langa chun alut go in, Chihun in amu phat in gangtah in agakaidoh in, nachena lang chu pasal lang ahin, numei lang chilang khu ahibouve ati phat hin, Sehua jong numei room langa chun alut tai. Asung agalut nahile numei khat hin athil ahin kichoi jin, locker ahon dan ho chu ave in ahile khatnu bolbol chu abol tan. Athil ho bag sunga akoi chu amu phat in aman jong abol in, student themkhat hin aumchan chu ahin mu tauvin, Sehua hin asum le aphone ho hi abag a chun akoi in, locker a chun akoi tai. Khat ho hin athim vetvet tauve. Junje holoi in jong CCTV a pat a iti ahol vang uvin, amudoh mongmong pouvin ahile alunggim lheh jeng uve. Junje in Namdu koma Little Mermaid thusim najah kha am ati nahile, Namdu in tutah a chi thusim chu nahin seije atin, Junje in athusim a chu ngami leiya hung potdoh a, Prince toh kingai hilou ham ati nahile, Namdu in henge atin athusim chu aseiyin, chapang thusim ho hi abona kibang soh kei ahi ati tai. Sehua in jong avon ahin kikhel in, lupna ding hi agahol lele in, mun khat a hi agalup got nahile khatnu hin ahin chudoh kit e. Junje in khovah keiya avetna ahol vangin amupon, ama jong hi alung agim lheh tai. Chiphat hin aloinu khutdonnu koma chun agache tan. Chiyong hung khalou dan ham agati in ahile khatnu hin, ipi thusim in nalungthim atoh khah pen am atin ahile Junje in, ipi nasei ham tin alungdong kei jin ahile khatnu hin, kei vang Romeo Juliet thusim kangai nom pen e atin Junje hi akoma agatouvin ahile khatnu hin, phat nanei kah beh hin thilpha bol in atin Junje jong angai nom pon achedoh gon ahile khatnu hin, naphat na hile nahin dalha ponte atin ahile Junje in, Chiyong namu kha ahile kei hin neihin call teitei jin tin atin ama jong achedoh peipei tai. Nungah chapang ho loi hin Sehua bag hi ana gudoh uvin asunga sum le a phone hi aladoh uvin amaho jong akipah lheh jeng uve. Phone aum jeh chun a phone hi on aga bol tauvin ahile Junje in a phone a chun ahechat tan, hoilai a um ham ti ahet phat in aman jong gangchal in adel jel tai. Numei chapang ho loi in Sehua sum chu ana gudoh uvin ana kihom tauve. Junje in ahin mudoh phat in agache in Sehua phone achoi u chu amu in phone chu neihin pen atin ahile khatnu hin apeh nom lou jeh hin Junje in adasa san alahpeh in hiche hoilai a namu ham ati tai. Numei khatnu in hiche ho hi keiho ahi atin ahile Junje in a phone chu acall in ahile ama number chu ahung doh in hiche phone hi kadongmanu a ahi. Kadongmanu hoilai a um ham tin adong in ahile numei khatnu chun keihon kahepouve tin akilep in Junje in asum jouse chu abon in kikoi uvin akhoh poi. Ahivangin kadongmanu hoilai a um ham neiseipeh uvin ati phat hin amaho loi in jong Sona a um chu aseipeh tauvin. Junje in bag choinu koma chibai kibol hite atin khatnun jong chibai abol ahile gangtah hin aloi in a bag chu alahpeh tan. Hitia hi naum uva ahile kei sanga nahung khoh joh diu ahi. Min hitabang hi bol in ti jongle nanop lou ding u ahi atin ama jong achedoh tai. Chihun in jong Sona a hi Sehua hi aumpi in aman jong sei ding ahet lou manin phatah a na imut hinam atin ahile Sehua in ka imu thei poi, kagil jong akil poi atin ahivangin neh thei hi ane loi chal tan. Chihun in kahin lunggimpi jeh a kasuti nima ahi jeh a kahung ahi ati tai. Junjen jong Sona lang chu gangchal in adal lut jel tan. Asung agalut na hile aginchat bang chun Sehua chu ana um tan. Ama jong ol ol in ache phei in ahile Sehua hin ahin muchat tan. Lungdong tah in amin a chun ahin kou in Junje in Chihun um lam jong chu helou in akoi jeng tan ahile Sehua jong chu imacha asei pon athip beh in Junje in, "Tun nasol a lai mun a hi hung nahi ham? Chulai mun hi koi seina nahetna nahung holdoh ham?" atin ahile Sehua in, "Chihun in lai mun a ihung thah ahi," atin avetna hile akoma chun Chihun ana um in Chihun jong akiphat lam manin, "Jania chu kakisuhto khah lhon a, aman ba in a kache nom poi ati jeh a lai kahung thah ahi," atin ahile Junje in, "Hitia chu nasei tahtah ham?" atin Sehua in, "Henge kasei e," atin Junje in Chihun koma, "Aphatai, nang che jeng tan," atin Sehua koma, "Ikihouna ding khat aum e," atin akhut a chun akaijin apuidoh tai. Mun khat a hin atou lhon in akihou lhon tan ahile Sehua in, "Khatvei a von ichoh ho chu kangaichat lou jeh a dukan a kache in sum kaga nungthum tai," atin ahile Junje in, "Akhoh poi, ahivangin tukhel na phone hi phatah in kikoi tup jin," atin Sehua in, "Ibola chuchu nang koma um ham?" atin ahile Junje in asum jong chu anungpeh in, "Kei hi mi phalou kahin, ahivanga kei sanga khoh cheh mi phalou tampi um ahin, amaho a kona chu nakicheh thei ngai ahi, bu naneh hinam?" atin ahile Sehua in, "Henge, themkhat chu kane nai," atin ahile Junje in, "Thil dang naduchat um am?" tin adong in Sehua hin, "Ducha sasa chun akidumo sah in aum poi," atin ahile Junje in, "Nagil jong kil lou himai thei ahi. In a nahung ding ham tia galbi kisem a," atin ahile Sehua hin alungthim a, "Galbi chu marinate ibol le atui a tui ahi," atin Junje in athusei ahet thei jeh chun, "Marinate jong phatah in kabol in, anem a nem ahi e," atin Sehua in, "Nem jongle kaducha poi," atin ahivangin alungthim a chun aducha lheh jenge. Junjen ahet jeh chun, "In a nahung kile got lou hitam?" atin ahile Sehua in jong, "Henge," atin Junje in, "Ibol inem?" atin ahile Sehua hin alungthim a, "Nang mi phalou, con artist, mi ho lhem lha jing, mi ho lung nasunom momo jengin, ipi ti nachunga hi kakipa ding ham, dalha la kadalha thei pon, neijou lhep ahi," atin alungthim a chun agel in ahile Junje hin alungthim a agel jouse chu ahen. Nommo asa thim in, "In a nahung nom lou jongle lai a hin um in lang, Ahivanga vailhahna ima umlou hela nei dalhah theilou ding ahi, promise bol in atin ahile. Sehua jong hi athip chet in, Junje in kache ding ahitai, kache ding ahitai tin avel in asei kit in ahile. Sehua in jong nanop le che tang o atin, chuphat in Junje jong chu ahung dingdoh in, ama jong thipbeh chan ahung potdoh tai. Ahivangin guhthim cha hin athim vet kit in, ipi asei ahidem tin athim ngai jin. Ken la che hih in tia asei ding ham kiti, ibola hibanga hi lungneo ham atin achedoh tai. In mailang agei hin, Chihun in ana ngah in. Apa damlou thu asei jin ahile, Junje hin ngaisah in anei pon, ache pei gon ahile, nommo asa kit in. Itia dammo pan ham, ahoilai na ham atin ahile, Chihun in. Doctor pa in amit hi aboi jeh atin, Tula amit tha jong alhasam e atin ahile, Junje in. Chuti ahile hospital a pui tang o atin, Chihun in. Atil abul a pat na ama khu napa ahin. Kei a dinga ama khu pa kanei masat pen ahi. Aphai nasei bangin hospital a pui ing kating. Achapa tahtah lou, atahtah dan in um ing kati. Ahivanga ama hi kapa ahung hi kha ahi kakipah lheh jingin. Chijeh a ama deisah kachan ding hi kanop ahi atin ahile Junje in. Aphai achutile adeisah chang jingin lang phatah in vengbit in. Keipa hi nangpa ahi theina dingin bol in atin asei chai hin ama jong thipbeh in achedoh tai. Detective pa hin Daeyoung thu hi akhol lele in ahile numei khat hin chulai mun a hin ahung kichonlut kha e atin alekha chu avetsah tan. 1988 kum a hung kichonlut ahi chu amani jong hin ahedoh lhon tan. Khatpa hin ji anei kha am atin ahile, detective pa hin. Saga ahi jeh hin ji jong anei kha pon. Ahivanga Jihun kiti nu hi koi ham ti hi amani jong ahet lou jeh hin alunggim lheh jeng lhon e. Khatpa hin anatohna lui ho jong kadoh ahile, ama hin ji anei kha poi atiuve atin ahile, detective pa hin. Jihun kiti nu resident registration chu hin ladoh in atin, amani jong ave lhon in ahile, chunu hin ji ni ana nei kha in, jite ni hi ani ni gel a ana thi lhon dan ahi. Nupi khat hi Jihun thu agadong lhon in ahile, khat nun jong ama hi mi melhoi tah ahin. Ahung ji nei chun cha khat jong ahin kipuilut e atin ahile, detective pa in. Cha ana neisa hi dan hitam atin, khat nu hin. Henge akichen lhon jou chomkhat jou hin ajipa hi athi pei tan. Amasa chu imacha tilou ahin, chomkhat jou hin amit ahung hat mon, kho ahin mu tapoi atin ahile, detective pa hin. Kho amu lou phat na chu gari atol a accident hi maithei ahi ati tai. Upa khat hi agadong kit lhon tan ahile, upa pa hin. Amanu chun insurance agent a na ana tong in. Ajipa chun kho ahin mu kit tapon athi tai atin ahile. Jite ni kho mu lou gel a athi lhon chu detective tenin ahedoh lhon in alungdong lheh lhon e. Chairman pa jinu hin ajipa koma naphat hinam atin ahile, chairman pan kalou neh hi aphatchom pon, doctor pa kaga kimupi ngai ding dan ahi atin ahile, ajinu hin. Doctor pa kakol ahile, lou chu ane ne phot phot hen lang, in a nomtah in chomkhat beh kichol hen ati e atin ahile, chairman pa in jong alal jeh chun henge ati tai. Jinju teni nupa hin Namdu holoi hi akoldoh thei lhon lou phat hin amani jong alunggim lheh jeng lhon e. Junje jong phun nei nui in in a ahung kile tan ahile Namdu in, Cheong nahin mu lou ham atin. Junje jong a room a lupna chung senan akinei jin ahile Namdu in ka room a heater ache pon adap val in tujan hi laiya nei gisah in atin lupna chunga chun alum in ahile Junje hin. Boina um jongle kakoma aseimo ham tin aphun in, Namdu in, ipi ti ham Cheong in a hung kile nom lou ham atin ahile, Junje in, in a kona jam mang ding hi kon ahila hitia um ham tin aphun phun jeng in, Namdu in, koi nasei ham nang jong high school a in a kona najam mang chu mi atin ahile, Junje in, in a nahung kile nom lou na tin aphun phun in ahile, Namdu in, Cheong in hitia chu asei ham ati tai. Sehua toh pasal khat thu asei lhon a, Junje in aseiset deh pa chu ahin geldoh in, hiche mi phalou numei langa kichem hinte kati pa chu kei kahi dan ham tin ada lheh jeng in ahile, aumchan chu Namdu in ave ven alungdong lheh jeng in, athu ala umlou chun Junje in kei kana hi dan ahi atin anui jin ahile, Namdu in ka room a dap lheh jongle kimut tange tin akile tai. Junje jong akile kit in Sehua in asei pa chu ama ahi akihetdoh phat hin ama jong anui aja lheh jenge. Sona a chun jan hin agache in aum ding hin ache tan. Asung avetna hile Sehua chu ana imun. Akoma lumpa chu ol ol in Sehua kom langa akikhin phei in ahile Junje in aoipoh tah chutpeh in akikah lhon a chun agading in kahin mu lou nahi nopmo sa hih in atin akikah lai tah lhon a chun lupna akisem in a imu tan. Sehua imut chu aveve jeng in, Chomkhat jouvin ama hi nomtah in ana imu lhu tan. Sehua ahung khahdoh ahile, akoma Junje imut chu amun, chuphat in aman jong, namit hah hih in, khang jong khang hih in lang hiti hin nomtah in imu in, chutile ken jong noptah a kahin vet thei ding nahi, atin hiti chun alungthim a chun agelin, ama jong hin adap e atin ahile, Junje hin athusei ajah thei jeh chun, sa e tin a blanket chu apehdoh in ahile, Sehua hin dap sante tin asilpeh in, Hinlah Junje hin aponsil chu alehdoh kit in, Sehua hin sa asah ngam hinte atin aman akisil tan, ahivang hin Junje hin dap asa lheh jenge. Sia hin an hon nu hi agahol in ahile amu lou phat hin a room a agalut in, a table chunga family photo chu ahin mudoh in ave in, achapa jong hi amel hoi tho hi o atin, Pinu hin ahin mu phat hin ipi nabol ham atin ahile Sia in, Kimchi chu hoiya um ham, kahol in kamu pon, mi khat pe ding kati ahi, atin ahile, nupinu in hung potdoh in atin, Sia jong kiphalam tah in achedoh tai. Neh ding tampi tah hi apon, Junje holoi hi aganehsah tan. Namdu in na in uva an hi atui momo nge, atin ahile, Sia in khatvei beh ka in uva hung uvin, asat pehna ineh le tui cheh ahi, atin ahile, Junje hin, seiding ahet lou manin adap le kadu jo e, atin, Sia in, Cheong hi apha dinga chedoh ham, atin ahile, Namdu in, Junje toh akihouto ahile, hung kile kit ding ahi, atin. Teo hin Sia koma athusei chu ageldoh in akimantat tut in, Junje chu aven, thipbeh in aum tai. Sia in Teo chu mun khat a hin apuidoh in, ibola midang ho lah a chu hitia hin aum ham. Miching tah nahim kati le kilungsetna langa hin nakan napoi. Junje hi na engset jeh a navet vet hi chu na atin ahile, Teo jong adahdoh ngam pon akun chah khe in, Sia in, kamai navet ding chu hahsa lheh ham atin ahile, Teo in seiding hetlou manin ima jouse kahaimil tai atin ahile, Sia in, najou nasei a lhep lungmong ding neiti ham. Lungsetna kiti hi beicha khenna sukeh thei ahipoi. Ka number nanei em atin ahile, Teo in kaneipoi tin alu apeijin. Chuphat in adasa san Teo phone chu alan a number save abol in. Ijemtia hahsa nasah val ahile nahin call in lang. Ijemtia mi nangai val a nadammo kha ahile. Kalungthim vang kahin peh thei lou ding ahivanga drinks nachohpeh nange ati tai. Sehua hi foot spa mun khat a hin aga dingin ahile, nupi khat hi ahung na hin atat kha in tui lah a chu akhel lut ding phat hin, Junje hin tui lah a khel lut nai le aboi ding ahet jeh chun aman loi chal in. Sehua hin alungthim a tui a kakhel lut popo le Junje hin eihetdoh ding ahitai atin, Junje hin athusei chu ahet vang hin akihetmosah in. Thei tang atin ama joh chu aphoh tan. Khat ho loi hi tui a akichem uvin tui ahin the tauvin ahile, Junje hin akot khah deh kichat jeh chun adal kit in, tui nakot khah am atin ave lele in khat ho koma chun, tui a hitia chu nakichep nom ule swimming pool a che tau. Ibola laiya foot spa a hi nahung u ham atin ahile, nupi nu hin, ipi nati ham tin alungdong kei jin. Junje in ahipoi laiya thil ho hi a danger ngan chang ahin, hungin che tate tin apuidoh tai. Mun khat a atou kit le chapang khat hin amasanga tui ahin thekha kit in, Junje in kot khante tin apomdoh loi chal kit tan. Chapang pa koma nachih thei ding hi chu me tin aphoh tan. Ama hin Sehua tui akot khah di chu pum vena aven ahi. Akoma nupi ho loi jong chu alungdong uvin khat nu hin, hipa vang hi mi normal hiponte ati tai. Junje hin long pant staff ho khat koma agahol in ahile, khat nu hin abona half pant ngan chang ahi atin, Junje in, khat beh nasem thei lou u ham, hitia along pal ding atin a size chu asei jin ahile khat nu hin. Thusei dan chu ama amo lungdon e. Sehua venna ding chun tui dispenser jong chu adomdoh tan. Nupi khat hin Sehua koma itile in a nakile ding ham, kei hi kaji toh kina a hung kahin. Thil khat kasei ding nopmo vang sa hih in. Laimun a najipa jeh hin nom kasa pouve atin ahile. Sehua in kajipa na atin anuija kei jin. Nupi nu hin ama ji tahtah hi kaning u kital ahitai. Hijeh chun nang jong in a kinungle tan. Nakikah lhon a ipi ti ham vang kahepon kihoutoh lhon in lang. Kile tate ati petpet hin kinungle tan. Kei la laiya patna naicha khat na cheng kahin, ahivangin kajipa hi khatvei cha jong ahung pon. Koima kou louva kakile tete ngai ding dan ahitai. Najipa jeh a laiya hi koima kaum thei lou ding u ahitai atin ahile, adangho jong chun che tan tin ano tauve. Jinju hin achanu hi school kikhen hin agangah in, Chapangnu Yuna chu hoiya um ham atin ahile, achanu hin kahepoi atin, anu hin kivoppin kati neilou ham tin aphoh in. Ama hi CEO pa kihoupina dinga phatah hi chu mi atin. Yuna ahung phei chan in ahile, phatah in ana houpi in. Swimming na thanom chu na, nanu koma seiyin lang Elizabeth toh team khat na na um dingin seijin. Khatvei a dukan a nana toukhompi nu chu hoilai a um hitam. Ama koma chu kei thu nana sei thei ahi atin ahile, Yun An jong henge atin, ama hin Jun Jae ho akihoupi nom jeh a chapangnu hi abol phat ahi. Yuna koma nasei phat le Elizabeth nu in phatah in eibol in school jong kakai nom tai nati ding ahi ati tai. Yuna in Jinju thu chu Sehua koma hin aseiyin, Tulai phatah in eibol in school kakai nom tai, ahivanga aman asei jeh a kasei ahi bouve atin ahile. Sehua in ibola school nakai nom lou ham atin, Yuna in performance kanei vah ding u ahitan. Hiche nikho phat chule ka family ho kou hung ngai ding ahin, ahinlah koimacha ahung ding jong aumpoi atin alungnom mon ahile, Sehua in nanu boi kit dan ham atin, Yuna in, La sang kating lam jongle koimacha eive ding aumpoi atin ama jong alungnom mo lheh jenge. Akom lang lhon a hin Santa khat hi aumin, Sehuan, Christmas phat le Santan gift mi apeh ji a, thil wish ibol jongle eisuhbulhit peh ji hilou ham atin ahile Yuna in, Hiche na dinga chu naka ngai ahin, vel tampi kaka vangin gift jong kamupoi atin ahile Sehua in, Kei jong vel tampi kakap tai atin Yuna in, Eini dingin imacha kan ponte ati tai. Sehua in chepa koma khun gakisei le apha dem atin Santa chu akoh tai. Chuphat in Yuna jong Santa koma chun agachen. Ka wish hi neisuhbulhit peh thei dem atin ahile Santa in hiche paper a hin jih in lang thingphung a khun khai jin atin. Sehua in naseipeh thei lou ding ham. Kei jong ka wish hi nang koma kasei nomin, vel tampi la kakap tan. Hivangin aphatchomna ima aumpoi ati tai. Yuna in a wish chu paper a chun ajih tan. Sehua in kaseipa chu na contact thei dem atin ahile, Santa hin na number neipe le chun ka call ding ahi atin, chuphat in Sehua in jong a phone chu apen, Santa in jong a phone number chu akijih doh tai. Yuna in a wish ajih chai phat in Christmas tree a chun akhai tan. Sehua in jong paper a chun a wish ajih tai. School a performance abol nikho ahitan, Jinju in achanu hi lim ala lele tan ahile, Yuna hi achangin ahung phei in. Jinju in nanu hung lou ding ham atin, Elizabeth hin, Chiho tabanga anu ahung ngaipoi atin, chupet hin Sehua hi naltah in ahung kivon in ahung tan. Yuna koma nanu in nalim la dinga eihin sol ahi atin ahile, Yuna hi alungdong lheh in. Jinju in Yuna nu toh naki close toh lheh e atin ahile, Sehua in anu hi kaloi phatah ahi ati tai. Aginchat phat lou chun Junje holoi jong chu ahung tauvin ahile, Jinjun amu phat hin akipah lheh jenge. Ama mumu ding chun Junje jong Sehua koma chun aga dingin, Sehua in ipi ti nahetna nahung ham atin ahile, Junje in thil kahet lou ipi um am atin. Yuna chu apomin, nang namelhoi pen e, phatah in perform hin bol in lang ken kahin vet ding nahi ati tai. Yuna holoi in jong stage chunga chun perform ahin bol tauvin, Junje le Sehua holoi in jong ave tauve. Yuna wish chu ahile, ami het kha hin a perform hi ahung vetna ahung kipapi ding chu ahin, agel bang banga aum jeh hin, ama jong hi akipah lheh jenge. Perform kichai hin pam langa Sehua hin lim ana la in, Yuna in phone chu athumin, lim kahin lah lhon ding nahi atin, Junje teni chu lim ala khom tai. School maiya hin taxi khat akinga in, Junje ho jong ahung potdoh chat tauvin ahile, taxi a toupa chun amu phat hin anung hi ajui peipei tai. Restaurant khat na hin atoupa uvin Namdu in, Cheong nahung kile hi anom lheh jenge ati tan. Sehua in tunin Yuna jeh in jou kasei tai atin ahile Namdu in, jou kiti jongle jou theng aume atin Sehua in, nangho loi hin jou theng sanga khoh cheh nabol u ahi atin ahile amaho jong hi athip chat tauvin Namdu in, Peach Academy a najao dan ham thusei nathem lheh e atin ahile Sehua in, Junje koma tua kipatna jou theng bou kasei ding, midang lungnop mona imacha kaboldoh lou ding ahitai tin kitepna neijin atin ahile, Junje in, chuteni masanga hi kasei ding dan ham atin, Sehua in jong henge ati phat hin, Junje in jong nopmo asan, henge kabol lou ding ahitai, atin. Namdu teni koma, nangni ana masa lhon tan, Sehua toh chena ding khat kanei je, atin. Amani jong lampia ahung vah lele lhon in ahile, decoration kibol ho hi amu lhon tan. Junje in mun khat na kache ding, laiya nana um chah kheh ding, nana potdoh lou ding ahi, tin achedoh tai. Chulai mun mama hin detective teni jong chu ahung lhung chat lhon in, amani hin Daeyoung nung hi ahin del lhon a mat ding ati lhon ahi. Junje in octopus toys chu Sehwan adei jeh in aga lah peh in, ama jong olchan akoma ache go in ahile, anung langa mi khat hin ahin tham in, akinung hei ahile detective pa chu ana hin. Akhut chu handcuff abupi pei pei tan. Tiger mana kahung le rabbit joh kaman kha e, apha lheh jenge atin, aman jong aloi ho hi thu ape pei pei tai. Junje in Sehua chu ave in, kache ding ahitai, thipbeh cha kache ding ahi atin, detective pa hin ipi nasei ham atin apuidoh tan, akimuto lhon tapoi. Sehua hin la hung loi loi jin tin angah lal lheh jengin, alungthim a asei chu Junje in jong ajan upai anei tapoi. Junje apuidoh chat u hin taxi a anung hin jui pau chu ahung lhung chat e. Sehua in jong Junje hi angah ngah tan, taxi sunga toupan jong Sehua hi athim vet vet tai. Tunia episode 11 isei u hichan hin ana chai taute.